pozision, fami? Mo espere zot bien, zot korek. Li toultan enn gran plezir pou retrouv zot. Les nou fer enn ti recap de nou lemision presedant. Nou ti ena tantinn Marie ki ti rakont nou kouma zot ti pe viv avan dan Trou Cheni, enn vilaz ki trouv dan lemond. Nou pou ena osi le gran gagnan de nou kestion ki nou ti poze semenn dernier. E zordi dan nou lemision, nou pou koz enn tigit lor bann itansil e ki bann manze nou bann anset ti pe kwi avan. Me avan ki nou fer zot dekouver tousala, fami, mo les zot dekouver nou zenerik. Bienveni dan nou katriem epizod de lemision Fer Kone. Lakwizinn li enn plas mari inportan dan lakaz tou dimoun. Les nou al fer enn letour dan listwar pou dekouver ki nou bann anset inn amene kom itansil e ki zot ti pe kwi pou manze alepok. Kouma tantinn Marie inn rakont nou dan reportaz ki nou'nn fer, bann desandan esklav ti pe viv dan Trou Cheni. Trou Cheni, li enn plas ki trouv lor flan montagn lemond Braban. Zot ti pe kiltiv later, zot ti pe plant maniok, patat, may, zot ti pe osi nouri poul, sanglie, koson, tang. Zot ti pe kraz diri ek may pou fer diri may, lasoup may, zot ti osi pe fer krep avek lafarinn ek banann. Ant lane 1853 a 1859, nou ti ena osi nou bann travayer angaze ki'nn vinn Moris, donk zot ti desann dan enn depo ki apel Kouli Gard. Normalman, aster la, nou apel li Aapravasi Gard. Avan ki zot deplwaye dan Karo, zot ti bizin res dan sa depo la pandan 2 zour pou fer bann zafer administratif, me osi zot ti pe kapav kwi dan enn plas ki ti dezigne, ki apel lakwizinn imigran. Avan, nou bann anset, nou bann gran dimoun, ti pe viv dan lakaz lapay. Donk, pou kwi manze, zot ti bizin al deor ek fer enn foye pou zot kapav kwi. Enn foye, se enn plas kot kree avek trwa ros, omilie ladan met dibwa sek ek kot nou kapav alim enn dife, ek lao lor la nou kapav poz deksi, marmit, karay, tawa pou kwi bann manze. Apart foye, zot ti pe osi servi reso. E dan lezane 1940, zot finn introdwir primis petrol. Apart karay lafont, bann imigran indien, zot ti amenn ros kari, okri mousal, mortie dibwa ek lezot bann itansil pou kraz bann zepis, diri, dible. E nou ena osi nou bann imigran sinwa ki'nn introdwir wok dan lezane 1930. Dan sa bann lepok la, fami, pa ti ena latab ni sez. Donk, zot ti pe bizin asiz anba pou zot manze e zot ti pe manze avek lame. Li osi prouve siantifikman ki ena boukou benefis kan nou manz avek lame. Enn de bann benefis, se ki kan nou manz avek lame, nou gagn enn bon dizestion. Nou bann gran fami avan pa ti ena plakar pou stok zot bann rasion kouma grin sek, lafarinn, diri, zot ti pe servi bann bokal an boutey oubien bann tin an metal. Question du jour. Kouma apel sa depo kot bann travayer angaze ti desann kan zot ti vinn Moris? Zot kone ki ena pou fer, fami, zot zis ena pou al lor nou paz Facebook Fer Goute, zot like, share, follow, zot pou trouv kestion la aparet lor nou profil ek zot zis ena pou reponn. E biensir, nou, nou pou fer enn tiraz osor ek nou pou anons le nom du gagnant dan nou prosin epizod. E pou nou zwe konkour semenn dernier, dapre reportaz ki nou ti fer avek tantinn Marie, kouma apel sa plas kot bannla ti pe aranz lakaz lapay? Et le nom du gagnant, c'est Alexandre Lam. Nou ena le gran plezir pou ofer ou enn t-shirt de Fer Goute, ou zis ena pou pran kontak avek nou lor paz Facebook Fami. Pou nou koleksion Fami, bann merchandise Fer Goute, zot zis ena pou al lor paz Facebook Fer Goute, zot pou trouv nou order sheet laba, zot zis ena pou rantre, selekte ki zot anvi, ek nou, nou pou telefonn zot pou konfirme. Ek pa bliye like, share, follow, subscribe lor tou nou bann platform dizital. Avan ki nou ale, nou bizin remersie tou nou bann sponsor. Nou ena Archimage Production, Hysteria Production, Lakaz Mama, Lakaz Ba, Light and Light, Cine Equipment Rental, Cathy Makeup ek Beluga Restaurant. Sur ce, mo dir zot mersi pou zot latansion. Mo swet zot bon apeti. Mo donn zot randevou semenn prosenn pou enn prosenn epizod ki apel Fer Kone.